ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل الإله الواحد الديان. Хастам бу цхьана АллахӀан, Деле салам-маршалла хила шел тӀаьхьа кхин пайхамар хир воцучун, аша а дилла цунна салават. Деле салам-маршалла, къинхетам, беркат хила шуна, марша догӀийла шу дуьненахь уггаре деза, беркате деношх шолгӀачу дийне. Цул совнах АллахӀан муьтӀахь хила уггаре еза хан ю хӀара. СаӀид ибн Джубайр, Дала къинхетам бойла цунах, схьакхачийна вайга шен хьехархочуьнгара Ибн Ӏаббасера, Дела реза хила цунна. Цо дуьйцу, Ибн Ӏаббас Зулхьиджа беттан 10 де тӀедеача, АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀеверзара, Ӏибадатан чуволара иза, массо а хӀуманах паргӀат а волий. Цо дукха къахьегарна, Ӏибадат дарна наха алара, кхин соввала ницкъ кхочур буй те цуьнан олий. Цара алара, Ибн Ӏаббас кхин соввала ницкъ кхочур бац, хӀунда аьлча цуьнан ерриге хан Ӏибадат деш дӀайоьдуш ю. Ткъа хӀунда ю хаьий хьуна? ХӀунда аьлча Къуръанан говза маьӀна деш верг вара иза. ХӀокху умматан Ӏилман хӀорда бара иза. Цунна довзара хӀокху денойн дозалла, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏамийна вара иза. АллахӀан Ӏибадат даран чам бовзуш, хууш вара иза. ХӀокху вай цхьаьнакхетарехь, хьан дага чу, хьан лере дӀакхача мега коьрта дерг. Цундела хьайн хазар юхалургӀа соьга, АллахӀан муьтӀахь хиларан тайпанаш со дийца волавалале. Алахь соьга, хьан дог кийча дуй Далла муьтӀахь хиларна? Хьан дог цӀена дуй цамгарех? Хьуна Ӏибадатан марзонна, ийманан марзонна юккъехь цхьа а тайпа дуьхьалонаш, новкъарлонаш юй? Ахь еш йолу дика Ӏамалш, сан ваша. Иштта ахь еш йолу дика Ӏамалш, сан йиша, АллахӀан дукха еза. Уьш стигала хьалайовла, Дала къобалйо. Амма цхьаболу нехан Ӏамалшна стигала неӀарш дӀа ца йоьлла, АллахӀа къобал ца йо уьш. И Ӏамал еш къахьегна долуш шехь, марха кхаьбна, закат делла, хьаьж дина, Ӏумрат дина, сагӀа даьккхина, маьждиг дина, массо а диканиг дина. Делахь цамгар ю цуьнгахь. Мичахь ю? Керахь ю, когехь ю? ХӀан-хӀа, цуьнан дага чохь ю. Бохаме дерг хӀун ду аьлча, хӀай лераме бусулба нах, тахана цхьаболчарна хӀора шарахь хьаьж дан цхьа а хала хӀума дац. ХӀора шарахь хьаьж до наха. Цхьаболчарна миллионашкахь сагӀанаш даха цхьа а хала хӀума дац, аьтто бу церан. Делахь атта дац цхьаболчарна хӀинццехь телефон схьа а эцна, шен дов даьлла шайн юккъахь цакхетам хилча стаге телефон тоха. ХӀан, иза ницкъ кхочур болуш хӀума дац. Амма цо деш долу хьаьж, цо дохуш долу сагӀанаш АллахӀа къобал ца деш, сацийна латтош хила мега цуьнан, цуьнан дог талхар бахьана долуш, цуьнан хьуламе дерг бахьана долуш, цуьнан чухле боьха хилар бахьана долуш. Ас доьху хьоьга, ахь хӀокху хьехаме ладогӀале хьалха, хӀокху Зулхьиджа беттан хьалхара 10 денна дозалла дийца со волавалале, бакъдолуш, уггаре деза денош ду уьш. Хьан хаттар кхолладала лаьа суна. Хьаьж дарх лаьцна хӀунда ца дуьйцу ахь, хӀай шайх, аьлла. ХӀан-хӀа. Тахана со хьаьж дарх лаьцна дийца гӀерташ вац. АллахӀан гергахь хьаьж дарал деза Ӏибадат ма ду вайн. Ламаз дар. Цунах лаьцна тӀебогӀуш хьехамехь дуьйцур ду вай. Делахь Дала вайна тӀедехкина фарзаш дийцале хьалха, исламан арканаш йийцале хьалха, ас дуьйцур ду дӀацӀандарх лаьцна, хьал дузале хьалха. Вай дегнаш цамгарех, сакхтех дӀацӀандарх лаьцна, дикачу Ӏамалшца уьш хьал дузархьама. Вай дегнаш кечдархьама, ийманан хазаллица, дикачу Ӏамалшца. Вай дегнаш тӀе дерриге Ӏаьржа тӀадамаш, ерриге цамгарш, ерриге микробаш охьаэгорхьама, вай Ӏамалш къобалъярна новкъарло еш йолу. Вайх хӀоранне дика девза шегара цхьадолу даккхий къинош. Масалан, хьагӀ. Лаххара барамехь шена вовзаш я ца вовзаш волу бусулба стагана Дала ниӀмат делла гича, хаза ца хеташ, ла ца луш хилар, цуьнан даг чохь хьагӀ хилар билгало ю. Бусулба стаг бусулба стеган ваша вац. Кхоччуш ийман диллина вац шена дезарг шен бусулба вешина деззалц. ТӀаккха цӀанде хьайн дог хьагӀнах. Цхьаболчеран даг чохь куралла хуьлу. Шен тайпа дара аьлла, шен дарж дара аьлла, шен хьал дара аьлла, берриге нах шена хьестабала беза, охьатаӀа беза аьлла хета цунна. ХӀунда цхьа а вац халкъах халкъана охьатаӀа везаш, охьатаӀар цхьана кхуллуш волчунна хила деза. Даиман даккхий къамелаш а деш, гӀийлачу нахаца, мискачу нахаца охьахаа ца лууш хилар, хьан даг чохь куралла хилар билгало ю. ЦӀанде хьайн дог кураллех. Цхьаболчарна мотт эладита леладар чӀогӀа дукха деза. ПхьоьгӀане охьа а хуий, элира, бахара, цара и элира, хьенех важа бахара, суна хӀара аьлла хета бохуш къамелаш до, ялсамане гӀур вац мотт эладита лелош верг. Цхьаболчаьргахь кхин цхьа ирча цамгар ю, иза гергарлонаш хедадар ю. Делан неӀалт хилла ву гергарлонаш хедош верг. Иштта нах, хӀара 10 де лардан ният а дой, Ӏид дийнахь кечлой ара а бовлий, гӀурбанаш а дойуш дӀабуьллу. Собар де, сих ма ло, юхаверза, и шадерг дале, цкъа хьалха дӀаяккха хьайн даг чуьра Делан неӀалт хилла бахьана деш йолу и ирча цамгар. Леладе ахь дӀатесна долу гергарло. ЛадугӀа соьга, хӀай лераме бусулба стаг. Элчано, Ӏалайхиссалам, вайга ма ца аьлла, хьайца хьалелочуьнца гергарло дӀалеладе. Цо аьлла, хьайца гергарло ца лелочуьнца леладе гергарло. Цундела хӀокху беркате 10 дийнахь, дуьненахь уггаре деза деношкахь, Зулхьиджа беттан хьалхара 10 дийнахь еза Ӏамалш йийцале, Далла муьтӀахь хиларх лаьцна дийцале, хӀоранний тӀехь ду вайна сихха вешан дегнаш цӀандар, ийманан хица уьш дилар, оцу чохь долу вон мел дерг арадаккхар, Делан дуьхьа и шадерг Ӏаддитар, цул тӀаьхьа АллахӀе дехар, даг чохь ийман чӀагӀдар. Ийманан чам хаабалар далар, дика Ӏамалшкахь совваккхар далар, цу тӀехь вай чӀагӀдар, и ду вайн уггаре хьалха тӀехь ваджиб. ХӀара беркате деношна юьххьехь, и ду вайн уггаре хьалха тӀехь ваджиб, хӀара беркате деношна юьххьехь. Цундела вайн тӀехь ваджиб ду, хьалхара 10 де доладалле, АллахӀе вай Ӏамалш къобалъяйта, вай дегнаш цӀандар. Суна оьгӀаз ма гӀо, еза Ӏамалш вай тӀебогӀучу хьехамашкахь юьйцур ю. ХӀара ца дийча ца валара со, хӀунда аьлча АллахӀ вай тӀехула долчу догӀмийн куьцашка хьоьжуш ма вац, бакъдолуш вай дегнаш чу хьожуш ву АллахӀ. Цундела масане ахь еш йолу Ӏамал АллахӀ къобал ца еш хир ю, хьан даг чуьра и цамгарш бахьана долуш. Цундела вай Ӏамалш цӀанъярхьама вай бах, АллахӀах кхера, шайн юкъаметтигаш тое. АллахӀ шу, сан дика Ӏамалш къобал йойла, АллахӀ ирсе дойла шу, Дала Ӏалаш дойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.